Mong-omongan, mong-omongan, mong-omongan lèthèk Iblis bi' Fir'aun. Pas Fir'aun nèka atanya ka Iblis, "Blis, Blis, ngara yâ, Kè'? Mon manossa, mon makhlukka Pangèran nè ngara sè palèng budhu la kan engko' bi' kakè. Ngara la top yâ engko' bi' kakè, jârèya palèng super budhu ngara engko' bi' kakè." Iblis bi' ajungjung, "Eh, bâdâ, On. Bâdâ sè budhuwân mè' engko' bi' kakè, takarjhât Fir'aun. Adhu, sapa jâ, Kè', mè' ghi' bâdâ sè budhuwân mè' engko' bi' kakè, jâ?" Ajâwâb Iblis, "Al-hasidu, ajâwâ rèng lèr ghunong sè èrèyan ka tatangghâ, jâ. Rèng lèr ghunong sè dengghiyân ka tatangghâ, jâ. Ajâwâ rebbhu budhuwân engko' bân kakè." Naudzubillahi min. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah sababan li baqa'i naslil anam, wa akbaru da'in ila tahassuni wa ta'affufi anil auzari wal atham. Wassalatu wassalamu ala khairil anam, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad, sayyidi waladi Adam, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumis siham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para ulama, langkong-langkong ajunan sè molja, Fadilatil Mukarram Syaikhinal Mahbub Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani, sè sangat bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, ajunan sè molja Hadratul Mukarram Kiai Haji Imam Mahsus, sè sangat bhâdhân kaulâ gungngaghi, Hadratul Mukarram Syaikhinal Mahbub Kiai Haji Khalid Mahsus, asareng sadhâjâna para kiai, para ghuru, para ustad, para èbhu-èbhu nyai sè ampon kasokan hadir neng acara malem mangkèn, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sangat angagungngaghi. Jajaran pamarènta, langkong-langkong Bapa' Kapala Dhisa asareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin wal hadirat, Bapa' Èbhu, sadhâjâ para undangan, sohibil hajah sakeluarga, ta' loppa mempelai berdua yang sangat berbahagia. Alhamdulillah, ngatorraghin sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon makompol kaulâ panjhennengngan è sa'at mangkèn kaangghuy areng-sareng nyombhâng panduwâ dâ' kamantan sè kaduwâ. Kalabân rajâ pangarep mandhâr moghâ kompolla kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ akompol neng tempat sè molja, è dhâlem acara sè molja. Moghâ mandhâr para rabu sè dhân kaulâ molja'aghi, panèka dhâddhiyâ sèttong tandhâ bahwa kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ senantiasa odi' ka'dinto dâlem hidayahèpon Allah, dâlem tontonèpon Allah. Manabi odi' la ètonton bân Allah, insyaallah odi' kaulâ panjhennengngan bhâkal dhâddhiyâ odi' sè salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kerusakan perilaku yang dilakukan oleh manusia, sadhâjâ kon-lakon manossa sè budhu panèka. Akadhi ponapa ghi' bhuru la ampon èterrangngaghi sareng ghulu kaulâ bân sampèyan. Bagaimana kaulâ bân padâ panjhennengngan bisa ngalakonè kalakowan riba? Kaulâ bân padâ panjhennengngan bisa menabrak aturan-aturan sè haram. Sadhâjâ ka'dinto para rabu sè padâ molja, berangkat dâri sèttong atèna manossa sè lepas dâri pangendalian Allah, lepas dâri hidayah ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para jamaah sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ajunan Allah è dâlem sèttong hadits qudsi adhâbuwâghi, "Kullukum dhallun illa man hadaitu." Kabbhi jârèya kakè manossa dhallun, hidup dalam kabâdâ'ân sasar. Kabbhi jârèya posang, ta' tao arah, ta' tao halal, ta' tao haram. Illa man hadaitu. Kajhâbhâ orèng ta' posang è dâlem ajhâlânè odi'. Mata atè terbuka, ngatèla' ka majâ' riba, ngatèla' ka masè ta' riba. Apabila orang itu hidupnya dikendalikan lewat hidayah sareng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, bi' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fastahduni," ayo kakè jârèya, sarè hidayah jârèya. Pènta pètodhu jârèya ka sèngko', dhâbuna Ghustè Allah. Yèktèna Allah bhâkal noduwâghi ka kaulâ panjhennengngan, bhâkal nonton kaulâ panjhennengngan kalabân hidayah, sehingga kaulâ panjhennengngan melangkah di dalam hidup melalui jalur yang memang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, pangghâmpangnga para tarètan, sè koca' hidayah panèka, sè bisa mabeccè' orèng rosak nèka nyamana hidayah. Sè bisa mabeccè' orèng jhung beccè'an nèka nyamana hidayah. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, hidayah panèka para rabu sè andi' lako coma ajunan Allah. Salaèn Allah ta' bisa noduwâghi ka orèng, ta' bisa aparèng hidayah. Coma salaèn Allah, akadhi para ulama, bahkan para nabbhi utusan sekalipun, ini tugasnya hanya memberi jalan menuju hidayah. Mangkana, "Innama alaikal balagh," dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah dâlem ayat sè laèn, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kakè jârèya Muhammad, dhâbuna Ghustè Allah, ta' bisa aberri' hidayah ka sèttong orèng sè kamo, sè hèdhâ kasennengngè, tapè hidayah jâ mutlak ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman, Bapak Ibu sè padâ molja, ca'èpon ulama, Pak. Kaulâ serrèng mator ka rèng Lè'èr Ghunong. Sanaos hidayah panèka sè ghâdhuwân cuman Allah. Yang mampu merubah orang jelek menjadi baik, nèka hanya Allah lewat hidayah. Mangkana ghellâ' bân ajunèpon Allah èdhâbuwâghi, "Fastahduni," èpakon bân Allah, "Ayo kakè mènta hidayah ka engko'. Ayo buru hidayah itu." Bi' ajunan ulama èdhâbuwâghi, hidayah panèka tarètan bisa èkonè'è. Dâ' remma carana ngonè'è hidayah? Ca'èpon ajunan ulama, tempat-tempat sè saè, kennengngan-kennengngan sè bhâghus, orang-orang yang soleh, ini mènangka sarana untuk bisanya turunnya hidayah dâri ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana acara akadhi mangkèn, para jamaah sè padâ molja, pol-kompol neng sèttong tempat sè molja panèka, aropa'aghi sarana yang paling besar untuk bisa mengantarkan kaulâ panjhennengngan tabukka'a atè kaangghuy bisa ètoron hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, para rabu sè padâ molja, lèbât penjelasan ghellâ' para kiyaè, Kè Imam, Kè Khalid, masalah riba, masalah haram, jelas kaulâ panjhennengngan hati tertegun. Oh iyâ, kana'. Oh iyâ, kana'. Adhu, mangkana engko' tang lako jiyâ, mangkana engko' tang lako jiyâ. Inilah, Bapak Ibu yang saya hormati, hidayah sudah mulai terbuka untuk masuk ka hatina kaulâ bân padâ panjhennengngan. Mangkana, para tarètan sè kaulâ amolja'aghi, mon terro dhâddhiyâ rèng bhâghus, ayo jhâ' togghu è ko-bungko. Serrèng dhâng-kadhâng, Pak, mon teppa' ka rèng compo', rèng Namira, kon-lakona ta' ajhâng-bhâjhâng, amaèn ngaddhuwân ajâm, kadhâng pas ngoca' ka rèng-orèng, "Engko' kana' mako tang lako la ngaddhuwân ajâm nga' rèya, haram ko' lo' terro alako nga' rèya. Engko' tang atè ghi' lo' ollè hidayah dâri Allah." Hebat, Pak, pengakuannya. Cuman para rabu sè padâ molja, terro dhâddhi rèng saè, ngako jhâ' mon abâ' rèng budhu, ngako sadar jhâ' mon abâ' ghi' ta' ollè hidayah. Tapè para rabu sè padâ molja, mereka tidak punya upaya untuk menjemput hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâsana rèng Namira, terro dhâddhiyâ rèng bhâghus, terro ollè hidayah, kèng pas ètogghuwi tonggul to'ot è ko-bungko, Pak. Artèna dâ' remma para rabu, bâdâ pangajiân nga' nèka jhâ' lo' lemman kompolan, ko' todus kana' mon katemmon bân kiyaè. Padahal terro dhâddhi rèng bhâghus, terro ollè hidayah. Sementara dia tidak mau hadir kepada sarana untuk turunnya hidayah. Bâdâ yasinan è pong-kampong ta' ghellem apolong. Duh, marèn ko' budhu nga' arèya kana', èpakowa engko' sè apolong isin yasinan. Para rabu tarètan sè padâ molja, ketika orang nèka budhu, tapi ada itikad untuk harapan menjadi orang baik, kemudian usaha diikuti dengan action model kadhi ka'dinto, bâdâ pangajiân hadir, bâdâ hol èsabbhânè, acabis dâ' ka beliau-beliau, bâdâ tempat-tempat sè saè akompol sareng orèng-orèng sè bhâghus, insyaallah usaha semacam ini lo' abit polè para jemaah sè budhu panèka kor ghellem hadir ka tempat-tempat kadhi mangkèn ghânto. Insyaallah bhâkal dhâddhiyâ sèttong labâng sebentar lagi akan terbuka atè kalabân ollè hidayana Allah, akhèrra dhâddhi orèng sè saè. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kaulâ serrèng mator, ma' bâdâ pa' bu-dhâbuna kiyaè. Kèng lakar bâdâ orèng nèka ca'èpon ulama, sè atèna ghânto lakar terkunci, tidak bisa ditembus oleh hidayah. Pada akhirnya dia akan tidak menjadi orang yang baik selamanya. Dhâbuna ulama, para rabu sè padâ molja, hidayah jârèya toron tahwi minas sama. Toron dâri Allah ila qulubin, pas lebbhu dâ' tiap-tiap atèna manossa. Kalabân èlebbhuwi hidayah, orèng lèr ghunong sè budhu dhâddhi beccè'. Kalabân èmaso'è hidayana Allah, rèng lèr ghunong sè lo' patè beccè' bisa dhâddhi orèng sè cè'-beccè'an. Cuman ca'èpon ulama para rabu, "Wala takun fi arba'u khisalin." Rèng lèr ghunong lo' bisa ètembus atèna bân hidayah, mon atèna rèng lèr ghunong jârèya bâdâ empa' penyakit yang tersarang di dalam hatina kaulâ bân sampèyan. Bâdâ empa' penyakit atè, ca'èpon ulama, yang akan menjadi dinding yang tebal untuk memisah atè, kaangghuy sulit ditembus oleh hidayah. Pada akhirnya tidak bisa menjadi orang yang baik-baik. Ponapa'an para rabu ngèrèng ngaghâli bân ghâ-ghâghâ ka bâ'-abâ'ân para tarètan, tako' bâdâ tamaso' ka kaulâ panjhennengngan dhuli buwâng, Pak. Bâdâ empa' panyakèt atè sè nomer sèttong ca'èpon ulama sè bisa nolak ka hidayah panèka panyakèt atè sè nomer sèttong, ar-rukunu ilad dunya. Mon rèng lèr ghunong la padâ nyaman neng-enneng bi' dhunnya. Kalau bahasa ekstrimnya itu, mon rèng lèr ghunong la padâ lebur kabbhi dâ' ka dhunnya. Lebur dhunnya akan monopoli hati, sehingga atè lo' nemmo panyeladhân kaangghuy èlebbhuwi bân hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga', hubunganna rèng lèr ghunong ka dhunnya panèka, Ma'. Sè bi' Allah nèka èlarang, sè mènangka dhâddhi panyakèt, sè bisa nolak ka hidayah, ghâlènon. Nèka para tarètan lebur dhunnya. Mon bhâsa ros-loros, bhâsa neng lè'èr ghunong, orèng nèka sè sala hubungan bi' dhunnya. Mon dhujân dhunnya, bânnè endâ' dhunnya. Endâ' bi' dhujân laèn, Ka'. Mon kèng endâ' bârâmpa jhâ' la endâ', sala marè la halla. Jhâ' la endâ'. Tapè mon dhujân ka malolo marè, to. Ta' la padâ bi' ka'-kaka' rè. Mon kèng endâ' ka'-kaka' rè ghâlènon, kèng nyamana endâ'. Palèng san ana'na la omor 4 taon, 3 taon, andi' ali' polè. Rè nyamana endâ'. La kèng mon dhujân, Ka', non ghâlènon, pas bisa kasondhulan para rabu. Lo ètemmo kaka' alin. Arapa? Arèya dhujân. Padâ hubunganna bi' dhunnya. Mon kèng endâ' dhunnya, berarti bi qadril hajah, sebatas kebutuhan. Mon dhâbuna ghuru ghulâ, almarhum Kiai Hasani Nawawi Sidogiri, la padâna orèng nyello cèthak ro ngakan bodrek. Ta' kèng mon nyello cèthak buru bhuto ka bodrek. Padâ bân orèng ghulâ bân sampèyan, hubungan dengan harta, dengan dhunnya kita tidak salah. Kalau ghulâ panjhennengngan hanya sebagai orèng ghellâ' kèng endâ' dhunnya bânnè dhujân dhunnya. Ya, mon urusan ta' lebur ka dhunnya, dâ' remma sapa sè ta' lebur, Ka'? Sapa sè ta' lebur, wah, jhelling Pajero, cèt potè sè anyar, ro, Ka'? Aduh. Adâ'. Adâ', Fortuner, sapa sè ta' lebur? Tapè para rabu, ayo, kalebur ka dhunnya, enga', jhâ' sampè' dhâddhi paghâr atè, kaangghuy atè lo' nemmo panyeladhân, kaangghuy èsemma'in sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadikan kehidupan kita untuk dhunnya sebagai sarana untuk menurunkan hidayah dari ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon, kis-lekkisân bhâi. Dhâbuna beliau, dhâbuna ghuru, dhâbuna kèkon, marè lo' lem-malem, Pak. Sè nomer duwâ', panyakèt atè sè bisa nolak ka hidayah, sè bisa lo' madhâddhi orèng kènto' orèng èsaè. Sè nomer duwâ', panyakèt kènto' wa dzu hasadin. Orèng lè'èr ghunong mon atèna èkennèng panyakèt hasud, iriyan ka orèng, dengkiyan ka orèng, èrè. Mon ngatèla' tatangghâ bhunga pas sossa. Mon ngatèla' tatangghâ sossa pas bhunga. Adhu, mon ngatèla' tatangghâna mellè sepeda montor anyar adâ', pas ghârâghâs lo' rè-marè, warana. Ghârâghâs lo' rè-marè. Adhu, pas bâdâ tatangghâna dâteng dâri Malaysia, pas ghâbây roma sè pernah adâ', ghu-lagghu langsung cathok, langsung setruk, Pak. Lo' nèng ngatèla' tatangghâ bhunga pas sossa. Mon tatangghâ sossa pas bhunga, ayo ghi'-ghighi' ka atèna ghulâ bân sampèyan. La jhâ' tanya'aghi ka orèng, engko' rè andi' panyakèt èrè apa enjâ'? La jhelling kabâdâ'ân sè bâdâ nè. Mon bâdâ rèng bhunga sampèyan sossa, arè nyamana la ta' ghenna atèna sampèyan. Berarti la ada semacam penyakit. Mon ètorot penyakit nèka, Pak, akan merambat penyakit-penyakit atè sè laèn. Tapi yang jelas, ketika èrè panèka èsabâ', maka sulit orèng nèka kaangghuy dhâddhi orèng sè èsaè. Karena menolak dâ' hidayah Allah. Na'udzubillahi min. Ka'-kaka' sè padâ molja. Sèpat hasud panèka para rabu. Sè alako partama nèka Iblis. Bân sèpat hasud panèka tarètan èrè dengki panèka mènangka kalakowan maksiat, kalakowan dhusa sè palèng towa è dâlem Islam. Maksiat, dhusa sè partama èkalako makhluk nèka èngghi la èrè panèka, hasud nèka, Pak. Bân sè alako dâ'-adâ' panèka Iblis. È bâkto ajunan Allah samporna adhâddhiyâghi Nabiyullah Adam sebagai makhluk sè samporna, Allah marènta dâ' ka Iblis kaangghuy sujud panghormatan dâ' ka Nabi Adam. Iblis menolak. "Adhu, ta' bisa kènto, Ghustè. Mon pas dhân ghulâ sareng ajunan pakon sojud ka Adam, nèka ghulâ ta' level. Ajunan adhâddhiyâghi Adam kan dâri cellot, ghulâ dâri apoy. Masa' sè dâri apoy sè lebbi molja soro sojud sè dâri cellot? Wah, nèka ta' patot kènto, Ghustè." Nolak Iblis kènto. Hasud, iri dâ' ka Nabi Adam. Mangkana, para tarètan sè dhân ghulâ amolja'aghi, sè partama alako nèka Iblis. Bâdâ sèttong para rabu katerrangan. È sèttong bâkto, Iblis dinto entar matamoy ka romana Fir'aun. Nèka tamoy bi' towan romana padâ ta' ghennan. Tamoyya Fir'aun, towan romana, apa? Tamoyya Iblis, towan romana Fir'aun. La pas langka' bi' polon padâ lotthon nèka para. Matamoy Iblis ka romana Fir'aun. Dâpa' ka tanèna Fir'aun, Iblis, iyâ la padâ bân rèng lèr ghunong sè matamoy lo, Ka'. Pas aghâlènon la bhâsana rèng lèr ghunong. Bheng-panjheng Iblis è tanèna Fir'aun, "Ghâlènon!" Kancana Iblis. Nyambit Fir'aun è lem romana. "Yâ torèn, sapa kèna è tanèyan?" Ajâwâb Iblis, jhâ' Iblis ma' ghu bâdâ pettha nès-manès la kalepaè kakabbhi. Kancana Iblis, "Bâh, on-on. Mon neng-enneng kakè jhâ' ngako Pangèran. Anèng ghi' atanya engko' rè jhâ' sapa. Bâh, napa'a kakè jhâ' lakar Pangèran, ta' pas langsung tao engko' rè jhâ' sapa, pas ghi' atanya. Bâh, la ngakoran Pangèran kakè." Iyâ, jhâ' Iblis, Pak, adâ' pettha manèssa sakalè, para. Èbukka' bâng-labâng romana bân Fir'aun. Pas èsapa bi' Fir'aun. "Oh, kakè, Iblis." "Iyâ, on. Yâ, kana', Kè." Maso' Iblis ka romana Fir'aun, ka ruang tamoy, ampèr ro, Ka'. Moy-tamoyan Iblis bân Fir'aun. Iyâ, jhâ' Iblis bi' Fir'aun, Ka', moy-tamoyan. Dhâbuna Kè Imam ghellâ', sabâ ma' Kè Khalid. Mon jhâ' Iblis bi' Fir'aun samoy-tamoyan, nom-ènoman ghi' bânnè jhâi nga' nèka. Tapè nom-ènom rè towa' ebbir. Sè èserghu', bânnè dhâbuna Kè Imam ghellâ' nèka sè èserghu', tapè sè èserghu' nèka pas sabu, bânnè Vicks inhaler sakalèsma ghi' sabânnè. Tapè sè èserghu' nèka sabu, sabu kèng èbâli'i du kalè. Mon neng sakalèyan tamba sabu manès mon èkakan wa'-buwa'an, mon bu-sabu. Arè bâ ka dhâbuna Kè Khalid ghellâ', ma', min jumlatil khamr. Sè èserghu' sabu, sè èkaroko' bânnè Cika, bânnè Emil 16, tapè roko' sè dâri Aceh ghi sapa? Ganja. Mong-omongan, mong-omongan, mong-omongan lèthèk Iblis bi' Fir'aun. Pas Fir'aun nèka atanya ka Iblis, "Blis, Blis, ngara yâ, Kè, mon manossa, mon makhlukka Pangèran nè ngara sè palèng budhu nè la kan engko' bi' kakè. Ngara la top yâ engko' bi' kakè, jârèya palèng super budhu ngara engko' bi' kakè." Iblis bi' ajungjung, "Eh, bâdâ, On. Bâdâ sè budhuwân mè' engko' bi' kakè." Takarjhât Fir'aun, "Adhu, sapa jâ, Kè, mè' ghi' bâdâ sè budhuwân mè' engko' bi' kakè jâ?" Ajâwâb Iblis, "Al-hasidu, ajhuwâ rèng lèr ghunong sè èrèyan ka tatangghâ jâ. Rèng lèr ghunong sè dengghiyân ka tatangghâ jâ. Ajhuwâ rebbhu budhuwân engko' bân kakè." Na'udzubillahi min. Mangkana ayo, jhâ' èrèyan ka tatangghâ, jhâ' èrèyan ka dhunnyana orèng. Dâ' remma carana, ma'lè abâ' rè ta' èrè dâ' ka orèng sè dhunnyana tatangghâ? Ca'èpon ulama, cara untuk menghilangkan rasa iri terhadap orang lain, ca'èpon ulama, solusi di antaranya adalah upayakan untuk mendatangkan penilaian positif terhadap orang lain. Jangan pernah menilai negatif terhadap orang lain. Conto nga' nèka, ompama bâdâ tatangghâna sampèyan mellè sepeda montor anyar, apa mangkèn sarajâna PCX, PCX. Mellè sepeda PCX anyar, èangghuy sepeda montoran entar ka bhâjâng Jum'at, ngatèla' tatangghâna ngoca', Positif didahulukan. Ajo patot kana', jhâ' mellè sepeda montor anyar jârowa. Bhendher neng lèr ghunong lo' ètemmo lakona. Kèng ana'na tello' bâdâ è Malaysia, dhâddhi tèkong kabbhi jârowa. Ajo palèng pèssè kèrèmè ana'na, mako lo' andi' lako è lèr ghunong, ya patot jârowa mellè sepeda montor. Ini positif yang didahulukan, sehingganya menghilangkan sifat èrè. Iyâ, mon negatif, Ka', sè bâkal adâ', adâ, bâdâ tatangghâna sepedaan montor anyar, pas adâteng Jum'adhân, lepas patang dulit sakanca'an sambi nyembebek. Jâ, èkowa. Arapa, Ka' Towan? Jhâ' ton-ghetton dâ' remma, ollèna ngredit, jâ, èkowa. Iyâ, ngredit kèya, kor la kellar majâr sampèyan. Para rabu, tarètan sè padâ molja, arèya panyakèt atè, jangan dibiarkan. Terkadang tarètan sè padâ molja, karena kaulâ panjhennengngan lepas hidup dari pengendalian Allah lèbât hidayah, ghâlènon sapora. Tanpa disadari, tanpa kurang perhatian kaulâ panjhennengngan, dhâng-kadhâng panyakèt sè bâdâ neng atè nèka sulit bi' kaulâ panjhennengngan diperhatikan. Kaulâ panjhennengngan justru malah lebih memperhatikan panyakèt-panyakèt sè bâdâ è lowar bhâdhân. Atè nèka, Ma', sangat rawan kennèng panyakèt, lho. Abbhu, mon mowana bu-èbu rè kennèng panyakèt, pas bâdâ cellengnga, adâ', mako jutaan mellèyaghi beddhâ'. Wa' buktowan bâdâ dissa buktowan, saolèsan bisa èlang celleng è mowan kakè jâ. Bârâmpa arghâna? 2,5 juta. La dinah ya engko' mellèyaghi. Mon bâdân lowar mè' abhândhâ, 2,5 juta mè' èbhândhâi. Tapè para rabu sè padâ molja, padahal tarètan, mon mowa sè kotor èkennèng panyakèt, sè ajhelling bâriyâng rè ta' kèng padâ manossana. Tapè kaulâ panjhennengngan dhâng-kadhâng lo' lem angrasa, mon panyakèt atè sè bâdâ, èrèngnga ghellâ' ka orèng laèn, jhubâ'ân panyana ka orèng, dengki ka orèng, sombong atèna, sama sekali tidak punya reaksi untuk membersihkan panyakèt atè. Sama sekali kaulâ panjhennengngan ta' andi' romasa sossa, padahal mon atè sè èkennèng panyakèt, sè lo' kencengnga semma' rè bânnè ghun tatangghâ, Ma'. Tapè sè ta' kencengnga semma' rè mon atè kennèng panyakèt, justru ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè bâriyâng ajhelling rè Allah. Mèlana dhâri panèka para rabu sè kaulâ molja'aghi. Yo, bagaimana kita usaha untuk belajar membersihkan hati agar supaya kita menjadi orang yang hidup selamat, hidup ètonton bân Allah bân hidayah. Carana napa? Yo, atè ghân dhiddhi' bersè'è. Atè ghân dhiddhi' bersè'è. Sè nomer tello', panyakèt atè ca'èpon ulama sè bisa nolak kahidayaan Allah panèka, wa hubbu syarafin. Èngghi kènto orèng Lèr Ghunong sè andi' hubbu syarafin, andi' sèpat aleman. Terro èalem orèng. Abbhu, aleman lakona, Pa'. Terro pokok terro èalem, terro èalem. Adhu, mon èalem, Ka', mon èalem orèng Lèr Ghunong sapa ora? Mako kopèngngè petthèk èjhuluwaghi, Ka'. Mon èalem, sènga' mon ta' èalem. Adhu, kaonjhângan è jhubârâ'ân. Polana ta' èalem, èpatoju' è tanèyan, èpalolong bi' na'-kana', bi' rèng laèn, lo' èponggha ka attas langghâr kenneng-kennengnga kèyaè. Adhu, kaonjhângan ghi' lo' èmolaè, por kèlap ngambul molè. Ngomèl èbong-èmbong, "Bâh, jhâ' engko' kaonjhângan sè tèmor. Pas èpatoju' è tanèyan engko'. Pas lo' èponggha ka langghâr. Ngara engko' sangghu sapa èko?" Iyâ sapa kakè tèmè pas èpatoju' è tanèyan? Lah, jhâ' atanya ka orèng, tè sapa kakè mè' èpatoju' è tanèyan? Ka'-kaka' sè padâ molja, orèng molja nèka, Ka', lo' nangghin pènta ka orèng. Tapi justru datang dari pengakuan orang lain. Orang yang mengaku bukan minta diakui terhadap orang lain. Sapa ora, Ka'? Sapa ora? Orèng molja rè, Ka', mako bâdâ dimma ètemmo, Ka'? Umpama, umpama, Al-Mukarram ghi' bhuru. Sè padâ molja, iyâ, kènga'è. Odi' bânnè ghun samangkèn malolo, Ka'. Masih ada sebuah kehidupan yang abadi, kehidupan sè lanjhâng, kehidupan sè ta' tè-matè polè, èngghi kènto kehidupan di akhèrat. Kaodi'ân neng akhèrat sè lanjhâng nèka para rabu, sè nantowaghi sè samangkèn panèka, Pa'. Sè odi' sè sakejjhi' nè. Ayo para rabu, jhâ' noro' kabiyasaan. Dhâng-kadhâng manossa nèka tarètan sapa ora, mon ghi' kènè' odi' sibuk bi' urusan in-maènan. Ana'na kaulâ bân sampèyan kassa', Ka'. Mon omor 5 taon, 4 taon, 6 taon, sibuk bi' sè in-maènan, nyarè omplung-omplung susu sè song-kosong, pas èrèntèng, èrèntèng, pas èèrèt ghâbây tor-montoran. La'ibun wa lahwun. Mon ghi' na'-kana' sibuk bi' sè in-maènan. San la ongghâ dhâddhi lancèng, dhâddhi paraban, la sibuk bi' sè adhândhân. Salancèng adhândhân polana sè terro binèya. Sabinè' la paraban, la adhândhân polana sè terro lakèya. Mon remaja sibuk bi' sè adhândhân, san la towa, la andi' binè, andi' ana', sibuk bi' sè nyarèya pèssè. La mon ghi' kana' sibuk bi' sè amaèn. Mon remaja sibuk bi' sè adhândhân. Mon la towa sibuk bi' sè nyarè dhunnya. La sè sibuk bi' Allah rè bilâ bâktona kaulâ panjhennengngan? Kapan kita punya waktu untuk menyibukkan atè asambhung ka ajunanèpon Allah Subhanahu? Mèlana ayo ka'-kaka', bu-èbu sè padâ molja. Yo, èyatorè alako papèlak, lakar èpènta bân Ghustè Allah. Justru Allah mala lo' kasokan mon bâdâ orèng nèka nganggur ta' alako. Èyatorè, Ka', yo tabâng dhunnya sambi' ka koncon langngè'. Bân nèka ta' sala, Pa'. Cuman ayo bherri'aghi bâkto, tarètan. Barang sekecil apapun, bherri'aghi bâkto dari tengah kesibukan kaulâ panjhennengngan sè ngurus dhunnya, bherri'aghi bâkto kaangghuy atè bisa wâ'-duwâ'ân dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pola mon marè abhâjâng 3 mennit bhâi, Ka'. Ayo nondhu', bâdâ tasbih, ayo potèr, bâca istighfar, bâca sholawat. Pola nèka bisa kaulâ panjhennengngan bâkto bhârâng 3 menit itu loh. Di antara waktu yang sekian banyak, hanya 3 menit buat atè sambung ka Allah. Mè' pola nèka sè bisa dhâddhi toronna hidayah dhâri Allah, akhèrra abâ' odi' ètonton bân Ghustè Allah, dhâddhi orèng sè èsaè. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mèlana para rabu sè padâ molja, è dhâlem acara sè cè' soccèna panèka, tarètan, tuan rumah ngarep ka kaulâ panjhennengngan, marabu ru-ghuru sè dhâri Sebbhâni, tad-ustad sè dhâri ka'dinto, bâdâ tangghâ kaulâ panjhennengngan, tadâ' polè tuan rumah nyoprèya panduwâ ka kaulâ panjhennengngan. Mandhâr ana' sè èkemmèt panèka barokana pangajiyân sareng ajunanèpon Allah, odi' judhuna èpadhâddhi judhu sè barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rabu sè padâ molja, ca'èpon ulama, Ka'. Mon èbhândhing sabâ bân langngè' nèka palèng molja mangkèn pakarangnga towan roma. La bhândhing bi' bân langngè', adâ' jhung molja'an bi' pakarangnga towan roma. Anapa? Polana pakarangnga towan roma mangkèn nèka ètempatin pangajiyân, ètempati majlis taklim. Para rabu tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sakèng dhâri moljâna, Pa', orèng hadir ka pangajiyân, ca'èpon ulama, orèng sè hadir ka pangajiyân nè, tiap-tiap orèng sè hadir ka pangajiyân nèka ghu'-agghu' neng ajunanèpon Allah, èberri' wennang bân Allah kaangghuy bisa nolongè ka ca-kancana. Contona nga' nèka, umpama sè hadir mangkèn nè, mon èbitong bâdâ nèka 200 orèng, mon èbitong bi' ko-sokona terop bi' anona romana marèka. Bâdâ nèka 200 orèng. Toto ka carèta, san 200 orèng sè hadir mangkèn manè èpangadhep ka Allah. Ternyata, dhâri 200 orèng sè hadir mangkèn nèka nèng sèttong sè kadhung Allah. Ghâbây lagghu letto' na ghâllu la. Nèng sèttong sè kadhung Allah. Maka para rabu sè padâ molja, sè 199 lo' kadhung Allah, berarti naraka, sè sèttong arè sowarghâ. Maka para rabu, sè sèttong nèka para rabu bisa bersikeras membela dâ' ka ajunanèpon Allah, nolongè ka kancana sè 199. Bi' ajunanèpon Allah sè sèttong, "Ayo, Cong, kakè lebbhu ka sowarghâ kala." Lo' ghellem sèttongnga. "Adhu, bhunten, Ghustè. Kaulâ mè' pas lebbhu sowarghâ kadhibi'. Ka' kamma kanca kaulâ sè 199, jhâ' rèng nèka biyasa long-polong bi' kaulâ neng lè'èr ghunong. Bâdâ pangajiyân apolong bi' kaulâ. Bâdâ acara kasebbhâni rèng rombongan bi' kaulâ, ngajhi rutinan ka ru-ghuru ghi' sareng kaulâ. Totok mangkèn sareng ajunan mè' dhân kaulâ kadhibi' sè lebbhu ka sowarghâ. Kanca kaulâ sareng ajunan èpalebbhu ka naraka. Bhunten, kaulâ ta' lebbhu ka sowarghâ kadhibi'. Mon ta' dâlâ kanca kaulâ 199 èpalebbhu sakalè bhâdhân kaulâ ka sowarghâ." Subhanallah, para rabu, manfaatta long-polong nga' nèka, sè 199 èkonè'è ka naraka èpalebbhu ka sowarghâ lantaran partolongan rèng sorang nèka. Polana biyasa long-polong è pangajiyân nga' nèka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iyâ, kèng sambi abhâjâng, Ka', jhâ' pas nyarè pangajiyân ètto. Para rabu tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mèlana sakèng dhâri moljâna acara nga' nèka, ca'èpon Kanjeng Nabbhi, "Ghanimatu majlisil ilmi al-jannah." Lè-ollèna orèng hadir ka pangajiyân, orèng hadir ka pangajiyân, bânnè ghun sè bâdâ kardus rowa, Ka', bânnè sè bâdâ tas kersak rowa, tapè berkat sè èkaollè orèng sè hadir ka pangajiyân, lo' ghung-tangghung al-jannatu, sowarghâ dhâri ajunanèpon Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oleh sebab ini, Bapak Ibu yang saya hormati, suatu tempat mustajab è malem mangkèn. Pakarangnga tuan rumah, kennengngan toron hidayah, kennengngan mustajab kaangghuy adu'a ka Allah. Ayo, kita doakan kedua mempelai dengan doa-doa yang baik. Mudah-mudahan barokana pangajiyân, mantan sè kaduwâ, judhuna mandhâr dhâddhi judhu sè barokah. Kehidupannya mandhâr odi'â sè barokah. Akan lahir dari beberapa anak daripada mereka berdua, anak-anak yang soleh dan solihah. Amin Allahumma. Odi' sè barokah, para rabu, bânnè pas kodhu odi' sè andi' roma perna. Odi' sè barokah, bânnè pas kodhu andi' mobil Pajero, bânnè. Tapè sè èkoca' odi' barokah nèka, menurut beliau, Kè Khon mon nampa morok, èngghi kènto ziyadah fil khairi. Suatu sistem kehidupan yang selalu nambah kebaikan-kebaikan. Mantan binè' bâri', ghi' lo' andi' lakè, mon abhâjâng lèmang bâkto bân arè, abhâjâng kadhibi', lagghu' san la andi' lakè, pabhâjâng berjamaah. Arè barokah nyaman. Nambâ kabhâghusân. Mattowa binè'en bi' mattowa lakè ngèpessen, "Lè', Lè', kakè ambuwi, yâ, sè ampo ngomel, jhâ' papadâ bi' ri'-bâri'en. Lagghu' rè bâdâ tambâna manto, lo', sènga' ambuwi jhâ' ampo ngomel. Kakè mon ngomel pagghun, Lè', lo' ambu, manton, Lè', tello arè lo' ta' molè, dina'aghi ana'na kakè. Ambuwi, lo', ambuwi jhâ' ampo ngomel, todus ka mantona, ambu ongghu mattowa binè lo' ngomel, arèya barokah nyamana." Ada semacam perubahan dari jelek menjadi baik. Inilah kehidupan barokah. Ini yang diharapkan dari kedua mempelai dan tuan rumah sè marabu para ghuru kaulâ panjhennengngan. Duwâ kaangghuy membawa kehidupan mantan sè kedua dhâddhi kaodi'ân sè barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bapa' Èbhu sadhâjâ kaulâ molja'aghi sè ka'dinto sè èatorraghi saporana. Mon pas empa' nèka kèyaèna rabu sadhâjâ pas pidato sajhâman, tapa 4 jhâm. Èncan kaulâ rèya pas pidato abit kabbhi dhâggi' kèyaè rèya, non-lènon, tapa padâ imtihanan lomba pidato nèka. Sè ka'dinto para rabu sè padâ molja, pessen dhâri beliau, marè lo' padâ bit-abit, marè lo' lobâr ri'-bâri', lo' èlem-malem. Sè ka'dinto sè bisa atorraghi saporana. Sapora, sapora, langkong-langkong dâ' ka para ghuru. Ator dhân kaulâ dhâri awal kantos akhèr. Sè bânnya' camporan jâ'-ghâjâ' rè ka para kaka'. Sapora, tako' bâdâ kalèro bân salana. Nyo'on panduwâna, mandhâr sapora'a bân Allah. Mon bâdâ bhendher ator dhân kaulâ, mako saleng-caleng akoko, mandhâr dhâddhiyâ dhâbu sè abhâkta'a barokah bân manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjhâng pandâ'en, nyo'on pangapora sè tadâ' bâtessa. Idil kamalu lillahi wahdah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.